Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Сабшала», ишәҳардыруеит амшла абиаз ахҭысқәа, убасгьы актуалра зҵоу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз иаамҭоуп, амода иашьашәалоу ацқәа ҿарҵоит аҭыԥҳацәа. Ауардын са суардын, занааҭла иргылаҩы, ауардынқәа рыҟаҵара иазҟазоу Витали Царгәыш иҭоурых. Аԥсҭазаара хазыноуп, згьама ҳараку, зҭеиҭыԥш инаалоу Ҭина Шармаҭ-Гәырмиа лиубилеи азгәалҭеит. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа аԥхынра 1 ҳәа ҳҭалеит. Рашәарамза 1 ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш ауп. Ари аныҳәа Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Акыр иаԥсоу Аԥсны иқәынхо изызҳауа абиԥара. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ахәыҷқәа рыхьчара амш. Ахәыҷқәа ҳаԥсҭазаараҿ зегьы иреиӷьаҳшьоит, ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит дара ргәы бзиазарц, рыԥсҭазаара насыԥла иҭәызарц, иахәҭоу аҵара рымазарц. Дарбан хәыҷызаалак иҿиараҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит ааӡара. Ари аџьабаа ду зцу ус хьанҭоуп, убри аҟнытә иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҵагылоу аҿар рааӡара зааԥсара аду зегьы. Аԥхынра раԥхьатәи амш азы ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара, анасыԥ, агәабзиара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ахәыҷқәа иахьатәи рымш рыдиныҳәалеит. Аҵак дуӡӡа амоуп ҳара ҳзы ахәыҷқәа ргәы бзианы, адыррақәа рыманы, доуҳала ибеианы, Аԥсны аҳәынҭқарра иаԥсаны реиҵааӡара. Инаӡалааит ахәыҷқәа рыгәҭакы лашақәа, ԥхаррала, бзиабарала иҭәызааит иахьрызҳауа аҭаацәарақәа рыҟны зегьы, аҳәоит адныҳәалараҿы. Аҟәа ақалақь Ахадара адырра злаҟанаҵо ала, ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш аҳаҭыр азы иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рашәарамза 5-еи 7-еи рахь ииагоуп аҳауатә ҭагылазаашьа инамаданы. Есышықәса аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз ааигәахацыԥхьаӡа аӡахцәа рус иацлоит. Абжьааԥынтәи русура инаваргыланы аҭыԥҳацәа рымаҵ руеит. Иарбан цқәоу сынтәа иалырхуа аушьҭымҭацәа? Ирыԥшшәузеи? Шәахәаԥш анҵамҭа. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз иаабац ахәылԥазқәа реиԥшым. Уаҟа уа ишимбац ала уеинаало, уеилаҳәазароуп. Ари иалкаауа аныҳәа уԥсҭазаараҿы знык ауп ианазгәоуҭо, аҩынтәраан иҟалараны иҟам. Убри азы қәцарак рыла иазнеиуеит аушьҭымҭацәа зегьы. Аҭыԥҳацәа рзы уи зынӡа ихыԥҽыгоуп. Уӡара иақәшәо ацкы ԥшӡа алхра ус мариаӡам. Уи аҟны аӡахцәа роуп ацхыраара ҟазҵо. Агәыри арахәыци шәнапахьы аагара мариазар, шәзанааҭ иашаны иалышәхит. Марина Гәымааԥҳа 15 шықәса ҵуеит амаркатыли аӡа хыгатә машьынеи ҩызцәас илымоуижьҭеи. Иагькалыжьырц лгәы иҭаӡам, еиҳарак илҵахәа аҳәса рымаҭәоуп. Аушьҭымҭацәа рыҵакқәа хымԥада илзаҿоуп. Иалырхуа ацакқәа асоциалтә даҟьа, аинтернет, Instagram, Pinterest ҳәа изаҳҳәо, еицаҳдыруа, убрантәи ҿырԥшыгас ишьҭыхны, нас иаҳзааргоит, иаҳдырбоит, еиҳараӡак иауоу. Аха ҵыԥхтәи ашықәси сынтәатәи еиҿаурԥшуазар, сынтәа иаҳа икьаҿугьы рацәоуп. Ирацәоуп, имаҷӡам. Излырхугьы еиҳараӡак ҵыԥхи сынтәеи еиҿасырԥшуазар, сынтәа ҟаԥшь иаҳа ирацәоуп. Рхы иадырхәоит сатин, свадебный ҳәа иҟоуп, креп-сатин, русский сатин, иҟоуп егьи аба. Иҟоуп абри уанапыла аусумҭагьы ансыдыргало. Ацырцыр сынтәа ирацәоуп. Напыла аус маҷӡам. Ҵкык аӡахра сара сзыҳәан уи аҟара аамҭа аҭахӡам. Ҩымш-хымш зегьы иреиҳау. Имариазаргьы, ицәгьызаргьы, исыдыскыло ацкы аҭакԥхықәра мариаӡам. Ауаҩы игәаԥхартә, игәы иаццаратә, амаҭәа ӡахны иҭара снеиуеит ус иманшәаланы. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз аҽны аҭыԥҳа лцәырҵра зегьы иазыԥшуп. Лара лоуп зегь зхәаԥшуа. Ацкы аура, афасон, адизаин, аԥштәы уҳәа иӡахуп аҵыхәтәантәи амода иашьашәалан. Аԥсны ашколқәа рыбжьара иҟоуп уажәнатә заанаҵы ашколтә ԥышәарақәа рҭиаанӡа аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз мҩаԥызгахьоугьы. Ариана Қәырсаиаԥҳа Аҟәатәи актәи абжьаратә школ даушьҭымҭоуп. Ростовтәи азиндырратә факультет дҭаларц лгәы иҭоуп. Лара мышқәак раԥхьа ахәылԥаз лыман, илӡахыз ацкы зегьы рылаԥш иҵашәеит. Ацкы алхра сара салагеит хымзҟа-ԥшьымзҟа шыбжьаз, избан акәзар, насгьы лара сара ацкы ахьысӡахыз, убри лахь анеира даараӡа ицәгьан, уи лыӡбахә бзианы исаҳахьан, лусумҭақәагьы збахьан аҟнытә, исҭахын лара лҿы исӡахырц, Марина Аҩӡԥҳа лыхьӡуп. Хымзҟа, ԥшьымшҟа шыбжьаз лара лҿы ҳҽанаҳҵеит ҳлыдылкыларц. Насгьы сара ацкы алхраҿы сыцхраауан сан, уаҟа саҳәшьцәагьы алахәын. Абас сара сыцкы ҩ-материалк рыла ишьақәгылан, ҳәар ауеит. Ҩ-материалк рыла ишьақәгылан, сара, ну, ус иҟаз ацкы аӡәгьы иҿы исымбаӡеит, даараӡа сеигәырӷьеит. Аура дуун, аха ԥштәы исзымҳәар ҟалап. Ишкәакәан уҳәар ауеит, насгьы хыхь иақәыз аматериал ицырцыруазшәа иҟан. Исцаз ахаҳәқәа алаԥсан. Ус еиԥш иҟаз ацкы џьаргьы исымбаӡац сара. Иргәаԥхеит зегьы даараӡа, иснаалеит ҳәа сарҳәеит. Насгьы иара ацкы анызӡахуаз, ацкы аӡахра ҳаналга ашьҭахьгьы, лара исызӡахуаз даараӡа ибзианы аус адылулон, иаҳа ишыснаалоз салҳәон, сара исҳәоз адагьы ларгьы исыдылҳәон иаҳа ишысзеиӷьыз. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз аҭакԥхықәра ду ацуп, аҿыц ԥсҭазаара аныларазы уи раԥхьатәи шьаҿоуп, убригьы иԥшӡаны уанылароуп. Дарбан ҭыԥҳазаалак ахәылԥаз аҿы зегьы дреиӷьзарц лҭахуп, аҳкәажә лҭеиҭыԥшаараԥшразы иҟоуп мызла уи иазнеиуагьы. Сариа Аџьԥҳа Аҟәатәи 10-тәи ашкол даушьҭымҭоуп, лаԥхьаҟа аԥсихологиа азанааҭ амаҵ азылулоит. Уажәнатә аҵкы ӡыхны далгахьеит. 16 шықәса зхыҵуа Сариа мчыбжьқәак рышьҭахь аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз лзыԥшуп. Лгәы иақәшәаз аҵкы аура дууп. Аха ԥштәыс иалалхыз амаӡа аартра лҭахымхеит, уи ахәылԥаз ҟалаанӡа иӡырылгаӡом. Ахәылԥаз аԥҟарақәа ируакуп уҳәар алшоит. Уи аԥшшәы макьана исшәаҳәаӡом, имаӡазааит. Сҩызцәеи сареи ҳаицәажәон рыҵкқәа ишырӡахуа, ишԥарӡахуа, убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, убри азы аԥшшәы аӡәгьы имаӡам. Ҳара ҳнеит амагазин ахь, уа аҵкқәа ҳахәаԥшуан, аха сзымԥшааит исгәаԥхо, убри азыҳәан сара аӡахра салагеит. Хынтә раҟара ҳаҟан Америкаҿы, нас исырҭеит сыҵкы. Есышықәса аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз ааигәа хацыԥхьаӡа аӡахцәа рус иацлоит. Абжьааԥынтәи русура инаваргыланы аҭыԥҳацәа рымаҵ руеит. Дыҟоуп икьаҿу аҵкы аҿазҵо, дыҟоуп ицырцыруа мацарала еилго. Сынтәа аӡахцәа ишазгәарҭо ала, макьанаӡа аԥштәқәа рахьынтә аҟаԥшь аԥыжәара агоит. Хҩаха змам аӡахцәа русура ҳагәылаԥшуа ҳашнеиуаз, 30 шықәса аӡахра знапы алаку ҳалықәшәоит. Диана Лакоба дқәыԥшӡаны ауп аӡахра адунеи дшаанахәаз. Иахьа лара аус луеит амодақәа рыҩнаҿы. Еиуеиԥшым амаҭәахәқәа аус рыдылулоит, аушьҭымҭацәа рыҵкқәа уахь иналаҵаны. Аиаша шәасҳәап, сара убри сазҟазан, абри исҵап ҳәа, убри сара сазҟазаӡамызт. Аха нас сан илҭахын исҵар аӡахра. Сан илҭахын, есқьынгьы салҳәон, 10 рҿы сыштәаз инаркны сылшьҭит, абри бҵароуп, абри ҵа ҳәа, нас Гәдоуҭа сынхон, сара ақыҭаҿ сынхон. Абра сахьааиз Лиуда Бжаниа лҿы агәыбылра слыркит. Насгьы, нас, убри ала сара аӡахра салагеит, исҭахны салагеит. Сара аҳәса рымаҭәа зӡахоит, аԥсуа маҭәа зӡахоит. Нас иаарго ахацәа рымаҭәа, нас изӡахоит ачеркескақәа. Уажәтәи нас ахәыҷқәа ҿар бзиа ҳазгылоит, ирҭаху рдыруеит. Уажә аԥас еиԥш иаҳа нас ҳхәыцны ирзаҳхәо, уажәы аинтернет ыҟоуп, аинтернет аҿы нас иаҳараӡак дара иргәаԥхо, ус џьара нас ирнаало, ирнымаало, ҳаргьы акрыҵаҳҳәоит, даргьы нас уажәы аҿар иаҳа ирҭаху рдырратә иҟоуп. Аҟаԥшь зӡахо дыҟоуп, аиқәаҵәа зӡахо дыҟоуп, ашкәакәа, нас дара иргәаԥхо, дара ҳрыцны ҳалбаауеит, иалырхуеит, иаҳӡахоит. Икьаҿу зӡахо ыҟоуп, уажәы нас исымоуп абра ҩба икьаҿуп, аӡәы лтәы ууп. Урҭ абақәа ара иҳамоуп, иалырхуа авыбаргьы бзианы иҟоуп, иргәаԥхо алырхуеит, џьара ацхыраара аҭахызар ҳрыцхраауеит, цәгьазар жәамш уадхалоит, мчыбжьыкла иуӡахо ыҟоуп. Насгьы нас аусутә рацәаны иҳамазар, уи адагьы акы даҽак бжьаҳгалоит. Аҳәса рымаҭәақәа ирхыԥхьаӡало аҵкы иԥшӡоу елементуп, иара иаҵаҵәахуп агәалаҟазаара бзиа. Асаркьа аҿаԥхьа угылар, ухы угәанарԥхоит. Амала мыцхәы шәадымхалан, аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз шәагхар алшоит. Мышьҭа бзиала, насыԥла иҭәу амҩа ԥшӡахьы. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҿы, аџьықәреи, аԥҳә уҳәа излеизырго иахьа анхацәа. Уи азы рхы иадырхәома аԥсуаа ажәытәан ҳабзазара иахәҭакыз шҭацыԥхьаӡа иҭагылаз ауардын? Ирдыруама аҿарацәа уи злашьақәгылоу ахәҭақәа? Ауардын иахьа уарла-шәарла акәымзар, уи аҟара ахархәара амам, аха иара експонатк аҳасабала измоу рацәаҩуп. Аԥсуаа рнапҟазаратә культура иацызҵо Витали Царгәыш изкуп анаҩстәи анҵамҭа. Иара аԥсуа уардынқәа рыҟаҵара инапы алакуп. Сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа еилылкаауан Витали ари аус игәазырԥхаз. Аҵысмҩас асахьа ҭылхуеит. Абас лзырҳәон аԥсуа напҟаза. Арҭ ацәаҳәақәа ишьақәдырӷәӷәоит ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны аԥсуаа рҿы аҭыԥ ӷәӷәа шааннакылоз анапҟазаратә культура. Уи иаазырԥшуа афактқәа иреиуоуп аԥсуа бызшәаҿы иуԥыло анапҟазара иадҳәалоу ажәақәеи ажәеицааирақәеи. Хадара злоу анапҟазара хкқәаны иԥхьаӡан ахаҳәцәра, ацәа, аиха, анышәаԥшь уҳәа аус рыдулара. Иара убас амҿлых аҟаҵара. Уи аԥсуаа рнапҟазаратә культураҿы даара акраҵанакуан. Амҿы иалхны иҟарҵон аиаҳәақәа, ауалырқәа, акалаҭқәа, амҵәышәқәа, ауардынқәа уҳәа. Хаҭала ауардын атәы ҳҳәозар, уи аԥсуаа ажәытәан рыбзазараҿы рхы иадырхәоз, машьынак аҳасабала ирымаз ауп уҳәар алшоит, аха ажәытәан шҭацыԥхьаӡа иҭагылаз ауардын иахьа ахархәара амам. Ус шакәугьы, аԥсуа қыҭа ԥшӡа Ҷандара инхо Витали Царгәыш ауардынқәа ҟаиҵоит. Иара занааҭла дыргылаҩуп, акыр шықәса ҳҭнықалақь аҟны аус иуан, ас еиԥш аҟазара зҿеиҵаазгьы иаб иоуп. Са схәыҷын усҟан, сыҷкәын ашкол сҭан. Иҟаиҵоз сихәаԥшуан, сидтәалон, исыҟаиҵоз збон, исицәоз збон, исирхәоз збон. Нас ус, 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 нас ҳаб рыцҳа, сара аҵара сцеит, ауардын егьи уи иахьа сымаӡам, иҟасҵаӡомызт, ҳаб рыцҳа дахьынӡаҟаз иҟаиҵон. Уи ашьҭахь, аибашьра ҳаԥсны агәаҟра ианҭагыла, нас Аҟәа ҳанхон, ахәыҷқәа ҳаман арахь ҳааит. Акәхт, аибашьра ҳцеит, ҳааит, ҳаалгеит. Нас абри саб иҟаиҵаз салагап сҳәан. Витали ауардын аҟаҵара инапы анаиркы, иаб иҿиҵааз игәалашәарақәа ихы иархәаны, ахаан иҟаимҵацыз далагеит, иуҳәар алшоит иагьиқәҿиеит ҳәа. Абар уажәшьҭа 20 шықәса инареиҳаны иҵуеит ауардынқәа ҟаиҵоижьҭеи. Ҳабдуцәеи ҳабацәеи рхаан ауардын рхы иахьадырхәоз рацәан, амҿы, аԥҳә, аџьықәреи уҳәа алыргон. Цәаӷәара ианцоз акәзар, акәаҭан, аҳәҳәага амҩаныфа нақәҵаны, ацәқәа лаҵакны идәықәлон. Иҟан ацәуардын еиԥш акамбашь зҵаркуазгьы. Ацәқәа зҵакыз ауардын 15 калаҭ аџьықәреи акуазҭгьы, акамбашь уардын 20-25. Витали иҟаиҵо ауардынқәа, аԥацхақәа, акрыфарҭақәа уҳәа рҿы идыргылоит експонатк аҳасабала. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит ауардын злашьақәгылоу ахәҭақәа, урҭ шыҟаиҵо. Аӡәырҩы ирзымдыруазар ҟалап ауардын аҟаҵараан раԥхьаӡа ишыҟарҵо ачарҭ, даҽакала иаҳҳәозар, ашьаҭа. Уи араш иалырхуеит, избанзар, ишуҭаху ихоит, иуҭаху аформа ауҭар ҟалоит. Ачарҭ иахадыргылоит акалам ӷәы, уи иахарҵоит ахарԥа, аҩадахьы быцала ирышшуеит. Иуцәоит аихала, нас иҩухаауеит, ҩбаны ахәдаҟынӡа, нас абра ирхханы иҿоуҳәоит, иԥымҵәаразы, нас иурхәоит, аформа уҭоит. Нас ианыҟалалак хәҷык, ианааҩалак, нас арҭ иаакылҵәаны акаламқәа алаургылоит. Ари ахарԥоуп, ахарԥа, акаламқәа зку. Нас ихаушшаауеит. Излахаршшаауа ахәыжәбацала. Ауардын аҵа акәзар, аԥсахәқәа рыла еибиҭоит, акәырқәа амжәаҵла иалихуеит. Иара убас иазгәаҭатәуп аԥсуа уардын ишадырҳәалоз ацәхьа. Ауардын абри, абра иҭамгьежьуеи, абри, алыра ахьӡуп абри, алыра. Абри иахҭагьежьуа, нас, ицәаакызар, абжьы гаӡом. Ирласны ихагьежьуеит. Амашьына, асмазка зыҟарҵо еиԥш, абри абас, щотка хәҷы ҭоуп, асапын ашәахра ҟарҵоит, нас абас иаахьыршьуеит. Абри абжьы мгаразы. Нас ирласны, ацәқәа рзгьы ибзиоуп, иара ани ихагьежьугьы амҿи-амҿи еибафаӡом. Ас еиԥш иҟоу ауардын аҟаҵара Витали 10 мш раҟара дадхалоит, иара иакуеит 7-8 калаҭ аџьықәреи, иахәҭоу ахылаԥшра аиур 40 шықәса инеиуеит. Ари ауӷә. Ари акылацә ҳәа иашьҭоуп, ауӷә акылацә. Ари ауӷә акаламқәа роуп. Араҟа ацәқәа ахьаҵаркуа. Ааи, ацәқәа ари еиҵаркуеит, нас ари ахәҵархха ахьӡуп. Ирхымҩрразы иҿарҳәоит. Абас ҟаҵаны иҿарҳәоит рыцәқәа. анҵыркот. Ари ҩаԥхьынӡа усуп. Ари ауӷәаҵара дахьӡуп. Витали ауардын аҟаҵараан ихы иаирхәо амыругақәа рацәам. Иаабац аиха, ачарҭ, аҵәымҟа роуп. Ауардын иаҵаркуаз ацәқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ зны ибжьатәын. Зны ауардын иаҵеикӡомызт раԥхьа. Ауардын иаҵоукыр ишәон, иакәым ҟанаҵар ҳәа ишәаны, ақды, аџьалуӷә ҳәа иҟан, аџьалуӷә ацәқәа ирхаҵаны, ақды азынџьырала иахаршәны, алда иго, аҩда иго ацәқәа рыбжьон. Нас иааганы ауардын иаҵаркуан. Хәҷык ианбжьалак, алеишәа анбзиахалак. Иануроу, ианхәыҷу ишәоит, егьиуеит, нас ани акәара акьысыр ҳәа ишәоит, егьи, убас. Ианырбжьалак, ауардын иаҵаркуан, нас иалацәаӷәон, иахьахәлаанӡа. Витали Царгәыш, анцәа ишиҳәара дыҟоуп, хҩык аԥҳацәеи аԥеи драбуп, быжьҩык амаҭацәа драбдууп. Иара иахьа иациҵоит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымаз рнапҟазаратә традициа. Абдуцәа рхаан ауардын змамыз дынхаҩӡам ҳәа изырҳәон, анхаҩы ицәқәа иман, иуардын ыҟан, деиҵахаӡомызт. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, зегьы рҽырыԥсахуеит. Иаҳҳәап, 10 шықәса раԥхьа имодаз ахархәара змаз шьҭахьҟа иаанхоит, есааира аҿыцрақәа цәырҵуеит. Аха ицәгьоума мышкызны ҳабзазаара иахәҭакыз ауардын ахархәара иур? Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Аҳкәажәра лара илнаалоит, аԥшӡара дазышәаҳәоит. Зхатә гьама змоу ауаажәларратәи акультуратәи усзуҩ Ҭина Шармаҭ-Гәарамиа арҭ амшқәа рзы лиубилеи азгәалҭеит. Ҳазхьаԥшып лара лҭоурыхмҩа. Аҭеиҭыԥш бзиа лыҭаны анцәа иишаз, ашәҵатәы аҟны агьама бзиа змоу, убри аан гәыла-ԥсыла ауаа ирзааигәоу, ҟазшьала итатоу Ҭина Константин-иԥҳа Шармаҭ-Гәарамиа лоуп. Лара дынхоит Аҟәа, ԥшьҩык аԥҳацәа дрануп, аныҳәа бзиак ишиҳәараз еиԥш лҭаацәа рыгәҭа дыҟоуп, амоҭацәа рылагьы дбеиоуп, уимоу амоҭа имоҭацәагьы дрыхьӡахьеит. Ҭина Константин-иԥҳа арҭ амшқәа рзы ҷыдала дзызнеиуа, пату зқәылҵо, бзиа илбо аныҳәа азгәалҭеит, илхыҵит 85 шықәса. Раԥхьатәи адныҳәалара лыдылкылеит лмаҭацәа руаӡәык лҟынтәи. Иаан ахәыҷқәа зегьы абра иҭыхны исымоу, амшын аҟынӡа бҳацаалама ҳәа сыргеит. Убра ҳахьцаз убарҭ ахәыҷқәа рпатреҭқәа зегь ҭрыхит. Аӡәы сыхәда дықәтәоуп, аӡәы сшьамхы дықәтәоуп, аӡәы изхысҳәааз убри аҽынгьы абыржә иҟасҵарц исҭаху акәӡам. Убри аҽны исзыҟарҵаз схәыҷқәа иаҳа пату ақәсҵоит, иаҳа ҳаибанарбеит, иаҳа ҳаидгылеит, ҳазхара ҳаицәажәеит. Иҳахәаԥшуан зегьы, абри, абарҭ зегьы дара роума, ицума ҳәа ауаа иҳавсуаз, абарҭ группак рымоума, изусҭцәада ҳәа. Ҳара ҳаҩнырҭа абри иалоуп аибабара. Аҭынхацәа, аиҩызцәа, ақәлацәа аибабара азыҳәан абри иҟаҳҵоит. Схәыҷқәа аԥшьаҩгьы рымшныҳәа ҟасымҵакәа ахаан сыҩны иҟамлаӡацызт. Рҩызцәа, акласс 40-ҩык рышьтәоуп, аҩны арҳәны иқәдыргылон, аха урҭ ахәыҷқәа рзыҳәан кьаҭаран рымшныҳәа аныҟаҵо. 17 шықәса схыҵуашәа схы сыԥхьаӡоит, абас ҳанеиқәшәо. Аиқәшәара, аибабара, апату еиқәҵара, аҳәоу еиқәшәара, абриоуп сара сзыҳәан ихадоу. Ддуу, дхәыҷу зегьы рнаалашьа иақәшәо, лафда зыԥсҭазаара зымбо Ҭина Константин-иԥҳа Шьҭрала Џьгьарда ақыҭа датәуп. Асас ихаҵгылара, идкылашьа, атәашьа, агылашьа уҳәа аԥсуаа рҵасқәа иамаз амаӡақәа зегьы лҭаацәараҿы оумакала иазнеиуан. Лара хәыҷык лаҳасабала уи аамҭа ишахәҭаз еиԥш аҵара бзианы илҵон, аӡахрагьы лнапы азцон. Аҭыԥантәи ашкол А-класск даналга, Гагратәи ашкол дҭалоит. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭалара аамҭа анааи, иалалхуеит Қарҭтәи аҵараиурҭа, ахәаахәҭра азанааҭ ахырхарҭа. Аха мызқәак рышьҭахь 17 шықәса зхыҵуаз Ҭина аҭаацәара далалоит. Аҟәа ҳанхон, аха шықәсыкгьы ус Қарҭҟа сеибашьҭит, сыԥшәма, ус сыҟан. Уи нсыжьит, убри ашьҭахь, нас Аҟәа иҟан, убри зегьы схы ахьӡын, ақырҭцәа ринститут ыҟан. Убра сҭалеит, как инженер-технолог, ишԥарҳәо ԥсышәала, убри салгеит. Ҭина Константин-иԥҳа Шармаҭ лыԥшәма усҟантәи аамҭазы Аԥсны еицырдыруаз уаҩын. Астико Гәарамиа зыхьӡ хара инаихьоу иакәын, иреиҳаӡоу аҭыԥқәа ааникылон, рҩыџьагьы ҳәоу еиқәшәала аҭаацәара ныҟәыргон. Ихәыҷқәа рзы иԥсы цон, аха аамҭа ыҟаӡамызт. Имаӡам. Шаанӡа 6 часов акәын ара ддәылҵны данцоз, уахысхабжьон даауан. Данааилак ахәыҷқәа цәан. Ахәыҷқәа ицәыԥхашьан, даже џьара сабша-мҽышакала хак анимаз ақыҭарахь ҳаигон, акәасқьа ҳнеиуан, иан лҟны, уантәи ҳшааиуаз Џьгьарда ҳнеиуан, сан лҟны, сашьцәа рҟны. Абас дыҟан, уахьгьы иԥсы цон, аха иусура азыҳәан даара аџьабаа зхыз арбазы. Брышәыз анцәа иҟынтәи зегьы ҳаиҵаҩы ҳаҟоуп, анцәа ишиҳәара иҟоуп схәыҷқәа зегьы. Просто иара дсыгхеит, убри ауп акәымзар. Иара дсымазҭгьы, асгьы сыҟамзаарын, хәыҷык иҵегь сеиҵхны сҟаларгьы ҟалон. Ҭина Константин-иԥҳа Шармаҭ ԥшьҩык ахәыҷқәа дышраназгьы, аусуреи аҩнтәи усқәеи қәҿиарала еилалыгӡон. Аамҭак азы ҳанҵамҭа фырԥҳәызба Аҟәа ақалақь аҿы иҟаз ашәҟәқәа рдәқьан деиҳабын. Уи аамышьҭахь амаҵзурақәа маҷымкәа илыԥсаххьан. Убасгьы ианлаамҭаз акультура аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Уимоугьы акыр шықәса инеиԥынкыланы Аҟәатәи актәи абиблиотека лџьабаа адылҵахьан. Абри аминистр дсыҳәеит снеиган, абра салагарц аусура, чтобы схәыҷқәагьы саархылаԥшуа, сусқәагьы еиқәыршәаны иҟасҵарц азыҳәан, ҩҵас аус зурц азыҳәан, дсыҳәан, абра саналага аусура 300 квадрат ыҟан абри, акультурный центр ахьӡ иахьӡаҳҵеит нас вакансиа. Сара убыс салагеит, убри ала аҩны ҿыц ирырҭаз акәын, ҵаҟагь ҟаҵаӡамызт, аремонт акгьы амаӡамызт. Абри аремонт аҟаҵара салагеит, реконструкциа рҳәоит, абжьарақәа зегьы бжьыхны, азалқәа еиужьны, апотолок ҩбеи бжаки ахьыҟаз хәба рҟынӡа ихагаланы, даара иԥшӡаны абри апомещение абас иҟаҵаны исыман. Аха ҩыџьа заҵәык абанҭ исыман, дареи сареи ҳус еицура даара ицәгьан. Ҳагьышәҭахӡами, акы ҳшәыцхраар ҳәа дсазҵааит аминистр. Уажә сара сыҩны иааит, ду, сусураҟны, абри сҭахуп, абри сҭахуп ҳәа сыԥхашьан. Мамоу, егьҳҭахӡам, шәахьааз иҭабуп, егьуп ҳәа ус расҳәеит. Ак шәҭахыҵәҟьамкәа ҟаларын. Ну, иҟаз рбеит даргьы, асотрудникцәа, аус зуаз шсымамыз. Абас сҳәеит, Қарҭ иамуит, ҩба аштат ҳазрымхит, сҳәеит. Уи нас, мышкызлак ҟалозар акәхап, егьип ҳәа ицеит. Ицеит, данцоз, ус сеиҳәеит, абас дааникылан, бара Москва бнеижьҭыртә, убри сара иҟасҵоит, убрахь бнеир, ҳара ҳбыцхраауеит, аштат ҳара ибаҳҭоит ҳәа сеиҳәеит. Ҭина, иҭабуп, егьуп, ԥхашьароуп уажәы, шәара шәсасцәоуп, уи сшәыҳәар сҭахымызт, уи ус дуӡӡоуп Аԥсны азыҳәан, я говорю, даара иаҳзыцәгьоуп Қарҭынтәи аштат аурагьы ҳәа. Абас инаскьазган инықәсҵеит. Ашьҭахь дасит лара, Силкова изаб, банбазааиуеи ҳәа. Шьагәра, сара уаҵәыҵәҟьа иснеиуеит ҳәа расҳәан, Москва сцеит. Убарҭ бҩыџьа бзаашьҭуама, иаартә бзыҟаҵома, абра быҟанаҵ, абра ашәҟәқәа баҳҭар ҳҭахуп рҳәеит, Аԥсны азыҳәан. Аштатгьы бзыҟаҳҵоит ҳәа салҳәеит убри Силкова. Сасын, арантәи инаушьҭуа ҳәа уахь дыртәаз ҩыџьа агырцәа тәан. Республиканский абиблиотека аҟынтәи ҩыџьа сынарышьҭит. Убра иалҳхит ашәҟәы ҩба-ҩбала, ҩба-ҩбала иҿаҳәаны исзыҟарҵеит, 27 штат сырҭеит, аусура ҳалагеит, даара ибзиаӡаны аус аауан. Аисторикцәа зегьы ааны амни афура иадтәалан ианалеип, абра даҳгәылоуп, аисторикцәа зегьы: «Ҭина, какую литературу тебе прислали, мы во сне это не снилось», ҳәа агазеҭқәа, ажурналқәа, абарҭ алитературақәа зегьы макьана иқәҳмыргылаӡацызт, иадтәаланы ашәҟәқәа лырхуан. Ҭина Константин-иԥҳа Шармаҭ Гәарамиа аҳкәажәра лҭеиҭыԥш аазырԥшуа ԥҳәысуп. Аԥшӡара аныҟәгара лаҭәеишьеит Анцәа. Лықәра шмаҷымгьы аҽеилаҳәараҿы агьама бзиа лымоуп. Дыздыруа зегьы аҳкәажәра лнаалоит, аныҟәгашьа дақәшәеит ҳәа азгәарҭоит. Депутат саныҟаз, Убра иҟан аҷкәынцәа зегьы рыӡбахә сызҳәаӡом, 26-ҩык ауаа. Убра иҟаз зегьыҵәҟьа среиҳабымызт, аха сықәлацәагьы ыҟан, аха аҿарацәа иаҳа ирацәан. Убра саннеилак, абас ҳа ҳкәажә-дааит. Уара, Гиви, уара иарбан ҳкәажәроу сыззышәкыз, сҳәеит, иахьеи уахеи усурада уаҳа исыздырӡом, иага уара абри аусуроуп сызҿу. Аи, аи, ҳабзыԥшын, абри ажәа цеит, ицеит. Ицеит абри сыӡӷабцәа зегь ҳахьцалак, ҳахьаалак, ҳкәажә, ҳкәажә, ҳкәажә. Ҭина Шармаҭ лыԥшӡара иазкны ааигәа ажурналист Екатерина Бебиа-ԥҳа Ҭина лаҳкәажәра азырԥшуаз ажәеинраала лыҩхьан. Уимоу, ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭеиба уи ашәа алхны ҳамҭак аҳасабала илызнаигахьеит. Аныуаԥҳа Ҳауида, Аӡынԥҳа Ҟаимаҭхан, Кьыҿԥҳа Елыф, Бџьаџьԥҳа Ҭакәына, абарҭ рыдыскылоит Шармаҭ Ҭина. Лтәашьа, лгылашьа, луаҩышьа, лныҟәашьа, ҳаи шьыри, абри аԥҳәыс бырг, џьара акала дысзыҟандаз ҳәа уамхам ҳәа сылшаӡом уа. Ҭина Константин-иԥҳа Шармаҭ-Гәарамиа аҵакыра рацәа лымоуп. Урҭ зегьы иахьа дрылагәырӷьартә дыҟоуп. Ҩыџьа лыԥҳацәа ҳақьымцәоуп, еиҭа ҩыџьа азиндырҩ изанааҭ ала аус руеит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан сабшалатәи адырраҭара уажәазы. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ишәымган.